My people, my people, my people, my people, my people. Now, welcome to today news again. Na me. So today we get some special news to actually talk to una about. Now, I hope say this news wey I dey hear no dey true. They say e get one small girl wey be actress. They say na she be the sixth wife of one billionaire for Nigeria. I hope say no dey true. Say all the money wey she dey get, things na from there. Because she buy car, she buy house, she buy another car. They say people could dey wonder say, ah, na so only people don dey get money reach. I no talk o. And then another thing again, one pastor wey don dey live with his wife for 8 years, come finally marry the wife. The wife come die the next day. Say she go buy pure water, na snake bite am. Carry am go hospital, blah, blah, blah. Then stop. One girl don provoke. She say she go rather date monkey than to date human being. I say, sure. Where my country dey go? Where Africa dey go? That kind of person, we read the news. Police, find that person, arrest that person before they go start to march for the streets like they do for America. Say they want to marry dog, they want to marry tree and all that. Nigeria don reach the point where be say if you see debt wey you dey owe for Nigeria, 24 trillion naira. When we wan comot for all this debt? When we wan comot from all this debt? And then they don provoke for us that dey freeze. And they freeze say, the other time, they freeze say, all these marriage vows, they are satanic. Na church of Satan itself provoke after that, they freeze say, sure, that dey freeze. We be church of Satan, but this one we deny you. So your church of Satan don deny that dey freeze now. They say that dey freeze dey on his own. So, oh, that dey freeze we call blame now. So these are the news. These are the things wey we get for hand now. So let's jump straight into the news. So there's a girl now, her name, they say that her name na Regina Daniels. They say secretly, oh, this one na nothing wey they file, oh. And we never know if e dey true, oh. So this news wey they read now, let's assume it's true. Let's assume it's not true. But they say e get one billionaire for Delta State, wey be politician also, Ned Nwoko. Say this girl dey date this person. Let me talk about two things. If e dey true, how old is this girl? 18, abi 19. If e dey true, then we have to condemn it. We have to what? Condemn it. Number one, illegal marriage, sixth wife, a girl of 18 years. Number two, what example will this girl, man speak English now, give to our young people? These are the things we're supposed to look. And then the question is, we'll ask another question. Say people go say, okay, now, for us to make am, we'll go find one big man now. I know that. So man read the comments. Regina Daniels can marry an ancestor for all I care as long as she is of age and make the choice. If it is true though. Iyalode America. And that's all these American people dey now. When you don go America, go dey see all this kind of rubbish. Like, oh, now, very soon they go call Nigeria, will say, you know, they see many of them, they call Nigeria, say make they legalize gay because they just stay America. They not see better reform, say, make we make lights dey possible, make we make internet dey possible, make we build companies. Now, make we bring gay, make we do this. Immediately after Regina start buy Benz, anybody anyhow plus house for mama, I know say one big God finally don show, but because she is slow, she decide to marry him. She should ask her other colleagues how they did theirs and didn't marry their ancestors. If you have a sugar daddy, you have no right to bash Regina Daniels, even if you don't have self. It is high time we let people their choices. It's not our business. Na our business. Na our business. Na our business. Regina Daniels na girl wey I fit control on a normal day, but no, not this politician who respect their old ages. And then somebody say, I am not understanding many things. I hope say this statement are not actually true. We move to another news. Now this girl don provoke. Say she would rather date monkey than to date men. Abeg, eh? If you know this girl anywhere, eh? If you know this girl anywhere, if na arrest, we wan arrest am, make we arrest am. If na to sit her down and then counsel her, okay, wetin be your problem? Men don cheat you before, or dem don disappoint you before, and you come dey disappointed? Or wetin be your problem? You see, many of these things, people no dey sit down, dem dey jump from one man, jump to another man, jump to another man, and say men are shit. No. Sit down. What is the problem? And solve the problem. No be to say to date monkey. As in, check that person for, counsel the person, check that person for psychiatric, because some of our people, dey misbehave. Some of our people, dey misbehave. Then some people don provoke after Trevor Noah. Dem say, why be say you go dey joke with the Minister of Agriculture, say people dey order pizza from London? We no go joke. Joke, e dey joke na. Our minister wey talk this thing, you no know say this thing dey funny to the ear. Say we dey import toothpick. We know say we dey import toothpick. We know say we dey import toilet roll. We know say we dey import everything. But to say we dey import pizza, e dey funny na. We dey import everything na. And then one woman, she don die. Snake don bite her after one day after her marriage. The woman marry on March 29th. The next day, na snake bite her, na she die. And now the pastor dey blame, wey be the husband, dey blame the hospital, say dem pay registration fee. After dem pay registration fee, and the doctor no dey around, then dem call the doctor and all that. Make I talk about some issues. The pastor, he say he be man of God, and he dey live with woman for house for 8 years. Pastor, man of God, dey live with woman for house for 8 years. He no be man of God. God no know am. He no be what? He no be man of God. Make dem check that man well. He no be man of God. And if you dey attend the church, I put it to you, that man is not a man of God. No be man of God. Wetin the Bible talk? You see, today now people no wan marry. Dem go even get money o to marry, no wan marry. Dem wan dey stay together, man, woman. Dem wan dey stay together. Dem wan dey do wetin married people dey do. Dem wan dey born children. Na now the man marry. Before, the man was living in what? Fornication. Wetin be fornication? Fornication na when be say you no marry person, then you dey get something to do with person. And then second thing again, I wan address the doctors. Dem say the doctor no dey around. The doctor no dey around when dem rush the person come in. Listen, e don reach time for our country wey be say people suppose dey lock, as in, meaning dem suppose dey arrest them. E don reach time wey be say we suppose dey arrest people. If you are a doctor, you know when you suppose dey your office. You dey run shift. Oh, I dey night shift, I dey morning shift, I dey this shift. But the time when you suppose dey office, you no dey office. Wetin dem suppose do to you? Wetin? Dem suppose share you. Where you go? Where you suppose dey? You be policeman. You suppose dey protect place. You suppose dey guide place. You no dey guide the place. Wetin dem go do to you? Dem go arrest you. If thief come, the thief go thief anything. So that doctor, make dem find the doctor. Is that statement true? E get phone records where the doctor dey at that particular time. Dem go know. Phone records go show whatever. Make dem contact the service provider, na MTN. MTN go give the man dey point A, this place, this A. You no dey the hospital, dem go know. No be to lie. Person just die. Maybe we dey on all these things. Our country don pass the point where people wey dey do things dey get away with am. And then the debt management office for Nigeria say Nigeria dey owe 24.4 trillion naira. And dem talk am o. So na that Buhari o. So if dem leave debt for our people, make we know say na their problem. And then one man don come and say na evil spirit na enter am, na him manipulate am, E be even GO wey e say e dey get sexual relations with boys, small small boys. E don come bring questions, as in, you know, growing up, we be dey hear say people dey commit fornication. Or you just see fine girl, call the girl. "Ah, can I have your number?" You meet the girl. Oh, okay, they cannot control themselves. But I go grow up, I go hear one word wey they call gay, sodomy, lesbianism. I say, wetin be that? Say na when man dey like man. Lesbianism na when woman dey like woman. I say, sure. When our world don reach like that, I say, it is something that boggles the mind. It is beyond human comprehension. As in, when we reach that kind level, as in, when we, as in, oh, man go after man. It is pathetic. It is pathetic. Make they arrest the man. If e be even GO, make they arrest am. Make e cool off your head for jail. And you don infect those boys with HIV AIDS now. You see issue? Then moving on, the Church of Satan don reply Daddy Freeze. They say Daddy Freeze dey try to give excuse for a failed marriage. You know Daddy Freeze, he be dey attend church, because he dey give some kind excuse, say this and that happen for a church, then make he comot for church, and the many, many things. Now, this same Daddy Freeze now don come and say, in marriage, oh, marriage vows are satanic. The same Daddy Freeze wey dey say this and that, he don divorce his wife. Oh, he say my first marriage was a mistake, this and that. He dey live with woman now wey no be wife. And he dey claim say he dey teach Bible. Oh, our pastors, they're teaching errors, they're teaching errors, they're teaching errors. He dey bring error now. I don warn una now. I don warn una. I don warn una. Listen, the Bible, if you wan go buy Bible, nobody go ask you say make you present seminary certificate, make you present Bible certificate. If you be thief, you fit go buy Bible. If you dey dance omanuku, if you dey do juju, you fit go buy Bible. If you be Muslim, you fit go buy Bible. Anybody fit buy Bible. What kind of nation buy Bible? If you no fit read the Bible for yourself, even the Bible talk say those things, the Christians for those days, after they don preach to them, they go go house, they go go check whether those things wey they preach to them, whether they be truth. That those days, they no even get, as in, do you know, like, as in, no printer those days, no printer. Yet they go still go house go check whether those things dey true. But now, even if you no even get money to buy Bible, you fit download Bible for your phone. Check those things wey they dey preach, those things wey they dey preach for your church, those things wey Daddy Freeze say e be your pastor teacher, Daddy Freeze. Mo check Daddy Freeze. Daddy Freeze, he say he be your pastor teacher. Such arrogant kind of human being. Very arrogant. He say he be your pastor teacher. He say he be Bible scholar. He dey teach error. He and Sunday Adelaja. E dey pain me. Na even Sunday Adelaja case na even tire me pass. E dey pain me. E dey pain me. E dey pain me. Because I remember when I dey grow up as a young boy. No, I no be old sha. I remember those days. I dey listen to Sunday Adelaja. This one na boy wey be say you just give your life to Christ. The next year, na e go, e win scholarship, go Russia, go study. Study finish, go Ukraine. Imagine, for all this Europe, nobody dey go church. But e gather church of Europeans, go Europe, go America, go all these churches. All these churches na Nigerians dey go there. All these Nigerian churches wey Nigerian form, na Nigerians dey go there. But this guy gather white people, 30,000 people for church. People wey be say people dey waka with all these top men of God. And then they investigate am for say they do fraud with money and all that. They investigate am say they sleep with women and all that. Na the church say, "Oh yeah, you don get this case now. Step aside for now. Make you recover." E no hear. E no hear. E come internet. E don lose the church. E come internet. Dey teach error. E dey waka with the phrase. Mo talk am out of respect. The things wey they do, e dey good. Where your wife? Where your wife? Make you tell us where your wife. Make you tell us where the church, the 30,000 capacity church, where you dey, where you don see am dey preach. All those videos wey they show you, those ones na old videos I dey show you. What is the problem? You see, our problem, listen, if snake bites you, if snake bites you, if snake bites you, leave everything, go find how to treat yourself. Eh? If snake bites you, leave everything, go find how to treat yourself. No dey come here. Snake don bite you, still dey talk. You go die first before you know say snake bite you. You see the thing? All these men that dey freeze, their marriage fail. They no sit down, solve their issue, their own, and to dey teach. And Pastor Oyedepo, this and that. The church, this and that. The church making people poor. Ask yourself, sir, before anything like church, poor people no dey the world. Poor people no dey the world since. Whether church dey or not, poor people go dey. The other day, Sunday Elijah say, our churches, make no dey allow churches for campus, make dem ban all the churches from campus. Say because people go study engineering, go study medicine, at the end of the day, they go come out as pastors. They are no scholars. And that's why Nigerian problem dey that. You no even reason say people go go school, they go go give girl belle. You no talk that one o. People go go school, they go go join cult. You no talk that one, na church. Na im pain am. Somebody say, Oyedepo and all these men of God say they dey wealthy, rich. If the man poor, he go say, una go talk say church people, they dey poor. The man rich, they say they chop church money. You see our word. You marry, they say the man marry. They go talk. You no marry, they say the man don use himself for ritual. That make you no go fit marry. You get pikin, they say the man too get many pikin. You no get pikin, they say the man don do this. Or the woman no get womb. Ah, ah. You chop, they go talk. You no see chop, they go talk. Wetin be our word? Mind your business. Even the Bible talk am, don't be a busybody in that mess. Face your issues. And if you must speak, don't be a fool. A fool, they say a fool, fool na person wey be say dey talk because he must talk. A wise person na person wey be say e dey talk because e get something to talk. So my people, I wan end the news for here. Thank you very much. Bye for now.